Inggih, Om Swastiastu, Idané semeton titiang sareng sami. Titiang sané mangkin wénten ring jeroné niki semeton titiang Kan Kwik wastanipun. Nggih, kasarengin rekan-rekan titiang sareng sami, keluarga besar semeton titiang Berong riki ring Désa Bangbang, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli. Ya, titiang mau nyanyi-nyanyi bersama rekan-rekan semuanya. Nah, niki ketuanya driki, ketua kor, ya, Korwil Brerong wilayah Tembuku. Ampun nya, kadi Brerong ragané. Nah, niki ya, bersama pasukan kita semuanya. Walaupun hujan-hujan, tetap kompak bersama titiang dan keluarga besar driki, ya, diastunipun, ya, aksamayang pisan kawéntenan titiang sapuniki. Sané mangkin kita nyanyi-nyanyi. Ya, niki aturin tiang jagi kameramen. Menjadi kamera, ya, kameramen. Kamerané mén apa yang ini ya? Tadi kamu lah kameramen tadi. Artinya barak kamera gitu. Artinya di Tembuku kan pasti barak nih. Oke. Sané mangkin jagi ya request Pan Lara niki. Ya, kita walaupun hujan ndak apa di Tembuku. Ledangan sinyal tiang kelepat-kelepat benjang pusira ya jadi gubernur riki mangda wénten pemancar, pemancar Telkomsel riki kirang becik. Ledang. Ampura. Ada ini kan. Yang penting sejalur ya. Oke, salam satu jalur. Langsung. Gede. Ayo, jauh-jauh. Telah ulah-ulahan tiang ini jani, hidupé mondong sangsara. Itu, dia Bandung kan. Ngelah calung, ngelah bungkung, makejang magadé. Telah suba pepayasan, kurenané makada. Mubuk tokit, jeg bangka sing karuan undur. Hujan-hujan. Tetagihan pianaké ngangsan ngedénang. Nglanjutin masuk sekolah. Mayah kéné, mayah kéto, ada gén tagihan. Kondén buin adol jumah, sesainé pang ada. Mas akilo to musti tetep setia. Gedénan penelahné tekén sekayané teka. Mantu 15.000 rupiah awai suara jenek kadina. Salingké meliang pianaké cenikan pelalian. Kadi rasa bekel masuk ning celikan. Aduh, ngangsa-ngangsa. Ampurayang Ida Dané tiang nyatuang. Gedi subané natah banten lan matanjung sambung. Amedik tusing menyeh, adi malaib ninggalin déwék beli. Nguberin anak muani. Koné gegilané sekondén beli. Tahu bernyanyi. Laras beli alang dija mirib jamuan beli. Dolas carya magedi ngemasin kanti beli manyakit adi. Nyakit ati, nyakit adi, beli jani rasa kebog-bogin. Mirib mula kéné dadiné, yéning tresnané ulian adep-adepan. Ini kan gedé nasi nih, gedé nasi. Iringan Klian Brerong. Ya, suksma nika, né nyeting kréng kelana malu to, sing kréng, eh. Ya. Ya, ampura, ya, ampura. Niki titiang kantun sareng aji-aji tiang. Énten biang tiang, biang. Kenyang, biang. Biang tiang, niki. Oh. Inggih. Sareng nika yang nyeting. Titiang wénten ring, ya, seputaran Bangbang. Sira kayun ke Bangbang, ya, siap di Bengbeng. Ani kamu laku deh. Asal ngomongang Bangbang. Ya, soalnya nah ada Pak Bambang, ya, anu kan Pak Bebek. Ya, ampura ya. Engké wau, niki sinyal titiang kénten agak tersendat-sendat. Ya, mudah-mudahan nanti bisa dibangun tower lagi. Niki kan kuwi niki korwil titiang sané paling ganteng niki. Niki taler, semeton titiang sareng sami niki. Ya. Ring Bangbang, mangda sami sregep niki solid pisan. Keluarga besar titiang niki sengaja titiang mengunjungi. Ya, Bangli sampun, sané mangkin. Buleleng nanti, Karangasem sampun, Badung taler sampun, Denpasar sampun, Gianyar apalagi. Ya, mangda sami titiang bisa kunjungi, ya, semeton-semeton titiang. Tidak ada muatan sapunapi, wantah titiang. Ya, menghibur, mengunjungi. Pas titiang ten wénten pakaryan utawi kesibukan ring sajeroning konser ataupun menghibur-menghibur, ya, titiang sempatkan diri pastika, ya, untuk konsolidasi wastanipun yén bahasa politisnya, ya, membuat ida dané titiang mangda solid ring sajeroning tembang-tembang titiang. Titiang pasti sempatkan diri titiang untuk mengunjungi semeton-semeton titiang, para penggemar sareng sami. Ayah dias pun ring dija ja sapunika nggih. Ledangan yén pas wénten ya waktu. Oh iya, yén ten ya ledangan nak ngalih gaya dan mangedang. Maya, ya melali ke gaéné maya utang ngedang. Gitu ya sana. Artinya ada waktu melali, ada waktu masih megaé, kan, tantang, kan, ya. Yén waktu megaé, dia melali, yén waktu melali, megaé, nih. Ya, melali sambil megaé, lho. Niki, nggih, biang. Nggih, biang tiang niki penglingsir-penglingsir titiang. Senyum beliau yang membuat titiang terus akan bisa berkarya. Ya, senyumnya ya penglingsir-penglingsir titiang yang tulus kadi sapuniki akan selalu membuat titiang akan bisa berkarya. Pastika. Hidup RS. Jadi, ya. Tadi mangkin kita nyanyi lagi. Niki malih, niki syuting ampun makrek lah nana ya. Belum lah dia. Ya, niki tadi ada bercanda ya. Becik, becik, becik. Sira kayun ke Bang Bang, yang dulu dia malih jebos titiang juga ya suksema majeng ring kaangku tiang driki ya, minab yén beliau nénten ring Facebookan, mungkin kalau cucu-cucunya manggih kaangku Kak Mangku Teja, suksema banget ya, Jero Mangku Teja, titiang rauh ring jagat duéné, ledangang mangda sareng nyarengin. Ya. Ya, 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 win, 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 satu, ya. Eh, apa tu? Ulang lagi. Ya, tapi, tapi, tapi. Pasti, pasti. Sombrero lu. Musisi, musisi. Sombrero. Bodoh ya, bodoh ya. Nah, bodoh, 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 bodoh ya. Ah, bodoh, bodoh. Angkat naé, malu, angkat naé. Nah. Sama bodoh, bodoh niki. Bodoh, bodoh. Tenang, tenang. Ya, di album pertama dulu. Rianto kan dulu titiang pernah di tahun 2005 nyanyi ring Pura Dalem tuh. Ring Pura Ya, sama Kak Angku Teja juga sama Beli Made Loka kalau beliau ya, meriah. Saja buka anak ngorahang, yén atiné suba karangsukin Sang Hyang Semara Mamurti. Sing makita aja bagian ragan adi. Awai bisa ping telu beli nganggurin adi. Ngaku kangen. Sing ngrunguang apa anaké, sambat mangkin tiang, diastun tiang masih kaorahang buda. Mengkéngkénang jani, krana tiang demen. Krana ngelahang apa demen anaké ngorahang tekén tiang. Krana tiang sayang. Oh, krana tiang sanget tresna. Mula beli buda kén adi. Sanget tresna. Tumbén ngrasayang buka kéné saluiring jiwa pramanan beli suba gelahang adi sing nyidang lakar mapalasan. Krana beli sayang. Oh, suba onyang anak nawang. Ya, luar biasa. Niki album pertama di tahun 2004 ya. Iya. Niki sareng sami niki pas kita lagi laut niki Rianto kan tabah niki sami geginanipun wantah petani kata begitu ya. Ya, ngukir merajan, ngukir gedong, talar, pandil, napi saluiré punika, ya. Yang penting sing ngukir tundun timpal. Yang penting tidak ngukir tundun timpal. Ngalih kepelihan timpal. Ya, kalau mencari-cari kesalahan orang itu paling gampang. Tetapi, ayolah, kita berkreasi. Nggak usah kita cari kesalahan orang. Nggak usah kita ngukir tundun timpal. Positive thinking. Ya, positive thinking. Mari berkarya. Mari berkarya, dengan seni hidup jadi indah. Dengan ilmu pengetahuan hidup jadi mengerti. Dengan agama hidup akan lebih berarti. Dan dengan budaya Astungkara hidup akan lebih berwibawa. Kita nyanyi. Sing ngarunguang apa anaké. Sambat kén tiang. Diastun tiang masih kaorahang buduh. Sing kénkénang jani krana tiang demen. Krana ngalahang apa demen anaké ngorahang tekén tiang. Krana tiang sayang. Oh, krana tiang sanget tresna. Mula beli buduh kén adi. Sanget tresna. Tumbén rasayang buka kéné. Saluiré. Oh, suba onyang anak nawang. Krana beli sayang. Oh, suba onyang anak nawang. Sini, Pak. Iki wénten suksma nika. Wau ledang. Kan, wau. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Mantap. Lagi. Ya, makasih niki. Niki sané nyeting tiang. Sira wasané? Tiang, Ketut nika. Nggih. Jero Ketut. Jero Ketut. Ah! Jero Ketut mikul ya. Sampun ah. Nggih. Niki ya, semeton-semeton titiang riki ring Bangbang. Nggih. Pokoknya titiang astungkara ya. Seperti janji titiang terhadap ngakan quick ya, niki beliaunya niki yang paling solid selalu menemani titiang nanti di peninjauan juga. Sareng nanti tiang syuting juga taler driki ring peninjauan ya. Apa, ring Undisan sama Pak Man Ratiasa ya, Pak Man. Pak Putu, Pak Putu. Nggih, nanti minggu depan. Ya, titiang sengaja mengunjungi teman-teman titiang driki, nak driki wénten, ya. Niki seniman, seniman semuanya niki. Seniman semuanya hampir niki juga, oh, niki panggul-panggul gender. Niki, niki, ya. Kalau titiang menggender harusnya tadi ya. Sakéwanten niki, ya didaulat untuk menyanyi dumun. Mulai jebos sareng kan quick tiang menggender. Duet. ARS. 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 Anak Ragung, Anak Agung Rasilan. Asik. Cek, mantap. Si ARS. Ya, nénten ya. Titiang tidak ke politik ya. Tetap driki ring seniman, mengumpulkan rekan-rekan titiang dumugi ja ya sareng sami nanti semeton-semeton pejabat sareng sami ya tetap mangda perhatian terhadap seniman, napi saluiré punika kami bergerak di bidang seni. Ya, kami bergerak di bidang seni. Ukir niki seni ukir sareng sami driki. Nggih. Dumugi ledang wénten bantuan nanti. Bantuan, bantuan gaé dah penting. Apa yang bantu nih, cepok gaé sing ada ini dia. Ya, pura ya, tidak ada maksud titiang sapunapi. Kita hanya nyanyi-nyanyi niki nyenengi ya biang-biang tiang niki deh niki. Dumugi kena rajang selalu, doanya beliau selalu menyertai titiang untuk bisa menghibur ya, untuk selalu bisa bernyanyi bersama Anda semuanya. Nggih. Astungkara. Titiang tak bisa connect satu persatu ya. Yang jelas nih ipar saya munggah juga nih Putu Sintia Wulandari. Enggal dadi ipah nih. Tanggal kuda nganten ya. Tepuk, inget timbal ya. Nih Putu Sintia Wulandari ipar saya nanti ya. Tak sebut kamu, awas kamu bohong jadi ipah nah. Bisa keng Payangan yang lah nyama ben di Payang, Payang ini kalau kamu ya, kalau di Payangan sama Kojek sama Puri Payangan, titiang salam hormat selalu sama Ida Dané semeton titiang ring Payangan. Ya, sané nuénang Pak Agus Mahayastra nika. Salam hormat selalu. Ya. Kita nyanyi lagi nih, lagu napi kan? Nggih. Lagu napi biang, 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 lagu napi biang? Sombrerong, sombrerong. Song brerong nika, aduh, biang ya. Biangnya suka brerong tapi song lé. Niki sekasong niki. Nggih. Panglingsir titiang ya ngarsayang Sang Brerong. Kita nyanyi sang, ya, Sang Brerong. Niki malih kénten di, nah. Nah, malih ya. Sang Brerong. Malih satu lagu aja ya, malih satu lagu ya. Ini kita nyeting deh. Belum punya pacar ada nyanyi ya. Belum punya pacar udah punya suami ya. Dia anu banyak. Sorry, sorry. Depannya pernah di sana. Semua kebanyakan. Khusus buat biang-biang kesian gitu. Ya. Tahu tuh. Ini sombrero. Tuh, udah satu. Ampura nitih niki jati-jati. Né tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, golongan tiang tinggi. Yén unduk gaji, pantes tiang sugih. Malahan lebih maan sampingan di sisi. Nyaluin tanah, pepesan tiang maan pati, wala telah né tiang sing ngerti. Tan bina buka porotin bererong. Gaji telah di Sepirit, batin tanah telah di kafe, kurenan wawa wewe. Yén kurenané nagih pipis bat limané. Yén ningkik wetris, yén limané nyelukin. Sata-sata tali, selukan tusing merasa ané jumah payu makenta. Apa mirip lintang bubuné wolong. Pipis liuné di kantong, buka amat bererong, né jani sing ngidang ngomong. Telah né di Song Bererong, pipisé telah, telah amah bererong. Pipisé telah, telah né di Song Bererong. Pipisé telah, telah amah bererong. Pipisé telah né di Song Bererong. Kendang, kendang, Ah, udah kan? Ya, nika wau Song Bererong request saking panglingsir titiang, ya. Biang-biang titiang niki. Ya, matur nuwun juga niki ring semeton titiang Aji Kuta Parwata. akan Kuta Parwata. Pusdek. Pusdek. Ampura titiang nénten nglangkahin karang ulu titiang. Titiang rauh ring jagat duéné. Ya. Makta sanjang. Oke, kita raja selalu. Ampura. Akan Kuta Parwata top, mantap. Ya, tapi tiang belum pernah ketemu sama beliau. Nanti pasti ketemu. Mudah-mudahan beliaunya lihat saya di Facebook. Ya, ini ke ketua DPRD Bangli. Bangli dengan akan Kuta Parwata. Kalau Gus Haji Mudarma dulu ya beliau sering. Inggih, matur suksma, Ida Dané semeton titiang sareng sami. Titiang sané mangkin wénten ring Bangbang, ring Bangbang, Kecamatan Tembuku, Bangli. Asapunika, ya, napi wastané berkunjung sapunika ring janjin titiang ring niki kan Kuik, Korlap Brérong titiang niki sampun saking 1 bulan yang lalu janjin titiang simpang, wau mangkin titiang prasida nyimpangin semeton-semeton, ya, korlap-korlap lan brérong titiang sareng sami sané solid-solid, nggih. Dumugi napi sané sida aturang titiang prasida munggah ring kayun, taler nunas geng rena sinampura, dipet prada wénten kaiwangan titiang, nika wantah anggén titiang gegonjakan kémanten. Sekali lagi mohon maaf kalau ada kata-kata titiang yang salah ring sajeroning media sosial, yadiastunipun ring dunia nyata. Janten akéh kaiwangan titiang, nggih. Ledangan wantah kadi sapunika puputang titiang demen siaran langsung puniki antuk paramasanti sareng sami driki titiang mewakili Ida Dané semeton titiang ring Bangbang, Tembuku, Bangli, nunas geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om.